Mariamu. Satu, dua, ya. On Mariamu Maria Uli Dia saat itu hatai Hari nama sejarah Saleleng di ngolumi Naung manjalo pasu Pasu parboga soni siang bagas jorong itu hatai ingot mai lopor nyaris rohani nabi nasadani Tuhatta Jesusi Rambo isi rangon Mihajol maoni Sosinira Dihamateani Mulia temang tado perjulu tua mata perdegan basai ala dilehodo hai pason dihita sadarion tarumo bima dihamu sekeluarga di nama jalo pasu-pasu pardongan saripeon anak ta di bagasan sadarion. Jadi sidohono nami sian punguanina apalo dolhono nami di bagasan tikio tuhamuna dua pengantin. Selamat berbahagia. Selamat menempuh keluarga bahagia. Jangan lupa dan rajin ke gereja. Itu yang paling utama. Jadi odol hono nami bisa saulanai rajin mahamutu gereja. Jadilah keluarga yang kudus. Sakinah keluarga, sakinah dan mawardah. Oke. Maksudnya di sini haruslah di masyarakat menjadi keluarga yang bahagia dan keluarga yang kudus. Terima kasih dari P. Mau adik Arya
adong dison semuanya biasa tapael ima anggaran dasarta sadia saotik gokma pakokona di kamu sekeluarga mau lihat Bapak si hari sidohonon nami nata babi bilang-bilang mohon las maruham. Jadi selama berbahagia kepada kedua pengantin naking nairokon ni pastori alam itu ngapa lasal hondo masuk ni pastori idu ni kejar-kejar ni halak batak hagabiun hasang apot amuraw ninda alay jumulu matugu tujagung holong kasih ya yang lain itu akan ngikut ingatlah itu ya bere ya jadi di zona dong do di pepunguhami sama biasana akadus niro hasil punguh nama mau ditung sosadia penom odi penatang patupat sama lima dari mulai ate mari Tuhan mulai ate nang di dasaluhukna terlumi di lenami do iboto nami amani hari song-songoni nang di pengatik baru masuk tuho amang di nyon layon do iton anggota ciu jadi di jalani do ciuka marlas niroha ima dinaung pajong-jong kusada rumah tangga dan baru hamu jadi walau song menhami adong pesan di pasangan pengurus ciu serta jumbale di lok songonon pasangaton amang penghubung minna ugung pinalu-palu suara nai pinatangi-tangi meloduk kamu na dua tarpasu-masuk unang biadong kamu na martadami ima hatani ciu jadi pinarohanami tinggam mahu mamakyon na susadia molo pitung songoni balas marohamu na mamakyon na terlumubi ni do itu baru konon nami songon hatani si dua-dua naman do asa taktiang masya robea binayat yang nisobo horas mahami ciu na mangalian song-songoni hamu suhu nami naman jalo songoni mah nama buat tolong puji-pujian kui anak pun nami doho superman nami anggi ang matudu sopan manidok munay amangi nang gabi parumah tangga na tugu na sida na sujadi sirang so sinirang ni hamatian jakok kamu na dua may dohot di punguan nama naronakin lau pasahaton silas ni rohana ng pinagaan munay amang inang saya pemay atong di abana ni anak pun nami dua di siman juga asa dohonon nami mahata muliate tuhamu asa tanon di siang balon main na parasaran ni liang-liang horas kami naman jalo na pinasahamu lam tugat dana di hamu saluhud na mga liang so ni malaya itu amang pante nami di naong si kopami namas si pasahoran di napasahaton at kasiluan nami di balga nila smirohan nami di pamasu-masu perdongas saribeon ni yanakon ni dongan nami di bagas tikyon inarohan nami baik kamu ma musik asa dinggak kami masih dalangan baik kamu ma musik na kasihnya seperti sungai kasihnya seperti sungai kasihnya seperti sungai kasihnya seperti sungai di hatiku mengalir di waktu hujan mengalir di waktu panas kasihnya seperti sungai di hatiku berkatnya seperti sungai di hatiku mengalir di waktu hujan mengalir di waktu panas berkatnya seperti sungai di hatiku kasihnya seperti sungai kasihnya seperti sungai kasih